Mae gema Derby De Cymru bob amser yn achlasuron sy'n hoelio'r sylw. Cyfle Abertawe fan hyn. Ergyd gynta'r gêm, oedd hi'n ergyd dda. Grace Olsen yn gwneud yr arbediad, ond dim yn glir eto. Ail ergyd, a'r golwr ifanc yn gwneud y dda, mae'r ail dro. Ond mae rhaid i dal fod yn effro. Mae gafodd i ddim i ffywena ar y bel yn y pen draw. Y bel yn cael ei chlirio allan am gic gornel. Dwi'n credu bod jyst yn dangos faint o hyder sydd gan Amy Deacon i cymryd hynna ymlaen yn syth. A wedyn Grace Olsen jyst yn newid troed hi yn barod am yr ail ergyd o Chloe Chivers oedd wedi llwyddo i cael hanner llath gyda'i cefn at y gol. Ergyd y bell! Ail gyfla, ond mae Cook yn cam sefyll. Neith i ddim cyfru, ond pan ddath y bel nôl allan oddi ar droed Amelia Hawkins. I lwybr, Michaela Cook yn syth mi ath y lliman i fyny. Deacon ar ôl hon. Camgymeriad gan y golwr ydy'n disgyn i Deacon! Heibio'r postyn! Ond dyna o bell ffordd ydy'r agosa. Da ni wedi dod at gol hyd yma. Cam ddealltwriaeth, ti'n gweld ar gol geidwar yn gweithio, ond mae'n rhaid i ti canmol Megan Bowen. Newydd ar y cae fyna ac yn digon fodlon, digon parod i roi ffen hi, ble mae'n brifo. Thomas. Torri ti mewn i Cwrt Cosby. Yn crymanu'r ergyd. Ac oedd rhaid i Grace Olsen neud yr arbediad. Oedd honna mewn peryg o sleifio i mewn ar y postyn pella. Abertawe yn dod ymlaen eto. Efo Emily Thomas. Thomas. Gwneud yn dda. Taro bel i mewn at y postyn agosa. A mae Abertawe wedi mynd ar y blaen. Ac Amy Deacon, prif sgoriwr Abertawe, gafodd ei throed at y bel a rhoi'r elyrch ar y blaen. Wel, mae'n rhaid i dweud, maen nhw'n llawn heiddi hwn o ran y ffordd maen nhw wedi dod allan yn yr ail hanner. Am ddiffyn wael bys ni'n gweud gan Fion Price fyna. A Deacon fel unrhyw blaen o'r dan, cael ei hun rhwng y ddau amddiffynrau canol, rhwng Megan Bowen a Niamh Jenkins, a mae'n llwyddo i cyrraedd y bel just y cyfyrddiad lle oedd angen. Barry. Efo'r croesiad, y croesiad yn cymryd gwiriad. Mae dal ar dir y byw. Billingham. Yn ystyried tanio. Cyn twyllio'r amddiffynwr. Cook ar draws! A mae'n 1-1! Helen Evans oedd yno. I lithro'r bel heibio i Amelia Hawkins. Mae'r pen campwyr wedi taro nôl. Ac ar ôl ychydig dros awr, mae'n 1-1. 3 yn y mir amddiffynol. Cook yn ergydio! Hyfryd! Michaela Cook efo'i phedwaredd gol i Caerdydd tymor yma. A mi oedd hwnna'n gic-rydd hyfryd dros y wal a heibio'i Hawkins. Wel, oedd e'n chwip o ergyd chwarae teg. A Caerdydd yn dangos profiad a dyfel barhad nhw. Fel ni wedi dod i arfer gyda. Ergyd di hwnna. Ia wir holl! O ergyd, o tua 20 llath. Mi symudodd y bel yn yr awyr. A bron iddi dwyllo Grace Olsen. Caerdydd sy'n ymosod efo Fiona Barry. Barry mlaen. Billingham! Yn selio'r fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Yn ddofn i mewn i'r amser am anafiadau. Mae'n digon hyderus i ergydio ar y cyfle gyntaf. Dim angen mwy nag un cyffyrddiad. A mae hwnna'n anodd wedyn i Hawkins yn y gol i gallu ymateb.